Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 13 Oktob. Nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan elekte, Dokter Patrick Herminie, i zwenn ek Prezidan sortan, Wavel Ramkalawan, bomaten State House pour diskit lo plizyer size. E Vis Prezidan elekte, Sebastien Pillay, e Vis Prezidan sortan, Ahmed Afif, i osi zwenn pour diskit bann size tranzisyon. Minister Lagrikiltir, fermye e lezot partner i aprann plis lo fason pour kontrol pes ki annan zis Sesel pour zot kapab pli byen protez biodiversite pei. Nou pas lo bann detay. Prezidan sortan, Wavel Ramkalawan, ti resevwar Prezidan elekte, Dokter Patrick Herminie, State House bomaten. Sa ti ganny anonse yer granmaten dan son ladres apre lanons rezilta eleksyon prezidansyel. Sa diskisyon i mark en moman kle dan sa peryod tranzisyon. Swivan konklizyon eleksyon prezidansyel 2025 e lenportans asir en tranzisyon pouvwar dan kalm e linite, Prezidan Wavel Ramkalawan ti zwenn ek Prezidan elekte, Dokter Patrick Herminie, bomaten State House. Zot ti koz lo plizyer size kle ki annan pour fer avek louvertir ofisyel Lasanble Nasyonal, biro ansyen Prezidan, sekirite nasyonal, stabilite ekonomik e linogirasyon Prezidan elekte ki pou fer dan Stad Linite le 26 Oktob olye ki Stad Popiler. Prezidan elekte, Dokter Patrick Herminie, i dir ki pandan diskisyon avek Prezidan Ramkalawan, zot pou travay pour depolariz politik dan pei e arete ek sa leta lespri ek nou, pa ek nou. Nou de parti ki annan diferan ideolozi, LDS annan son pase, nou annan nou pase. Osi nou'n koz lo bann diferan aprennman, mouvman e respe pour bann lalwa. Par egzanp, i annan en lalwa pour former president ki donn li en lofis ek son bann sekreter, staff. So, tou sa la pou ganny respekte e nou pou go forward smoothly, ki sa tranzisyon i enn ki oke e nou konmans nou travay avek bi pour devlop nou pei. Zisteman, lo sa size, petet, ki mannyer ou pou dekrir konmansman sa tranzisyon ozordi, anfet, i fer zot premye rankont, ki mannyer ou pou dekrir sa konmansman tranzisyon? Ekselan, ekselan. Ti annan kantite koze ki ti pou en pe tirbilan, menm nou, nou ti krwar i pou tirbilan, me mon ava dekrir li konman ekselan, san okenn problenm. Yes. Mesaz en pti pe la pour toulede kote siporter, i annan United Seychelles, apre i annan lo kote LDS. Ki mesaz ki ou annan antretan ki annan sa tranzisyon ki pe deroule within sa de semenn, anfet? Non, mon krwar nou bezwen, mon konnen i annan dimoun pe amize, me nou bezwen respekte kanmarad. Wi, e sa i enportan. Ler nou fini amize, nou mont se nou, nou al dormi, nou pa provoke, i pa abouti dan nanryen. At the end of the day, ki ou gannyen ladan? Prezidan Ramkalawan, lo son kote, in dir ki i swete ki pei i kontinyen dan menm stabilite ki'n deza ete, e bann sanzman e desizyon i pa pirman politik e pa pou afekte bann sitwayen. Mwan, toultan mon anvi rod en fason pour fer nou demokrasi al lo en lot nivo. So, mon'n dir avek li, be, zis konman li ava deside ki mannyer pour partaz son bann minister, zis konman sa i ava arive, mon ava fer en fason ki bann minis ozordi, zot ava kapab zwenn avek son bann dimoun, e pour nou pou fer en pe sa ki nou apel en handing over, en entrodiksyon bann dimoun ki dan bann diferan pozisyon. So sa, ankor enn fwa, i ava en keksoz nouvo. Dat pour call premye meeting Lasanble. Nou'n tonm dakor ki nou ava fer sir nou swiv sa ki lalwa i demande. E si, parski i annan serten zour ki i donnen, si par egzanp sa limit zour i pou tonm avan le 25, then mon ava call premye meeting. Me si i tonm apre le 26, apre son linogirasyon, li i ava ganny sa responsabilite e li i ava fer sa. Apre sa, an zeneral, nou'n koz, in demann mwan serten kestyon lo pei, pozisyon lekonomi, e mon'n reasir li ki pou dir, mwan mon pe hand over en lekonomi ki stab, en lekonomi ki solid, ki pe kontinyen grandi, e ki sa lannen nou espere ki nou pou kolekte omwen 1 bilyon dolar avek tourizm, e ki sa i ekivalan plizoumwen en bidze nasyonal. Bann lezot pwen kot mon'n fer kler ki pou dir mon pe hand over en pei ki mon fyer, en pei kot i annan stabilite, en pei kot lekonomi bon, en pei kot i annan lape. Dan sa menm lespri linite, lape ek stabilite, Vis Prezidan sortan Ahmed Afif ti osi zwenn dan en rankont enformel avek Vis Prezidan elekte Sebastien Pillay pour diskit lo bann size tranzisyon. In the margins of sa rankont, mwan menm avek Vis Prezidan Afif, nou'n zwenn, nou'n diskit en pti pe lo son lofis. Mon'n fer letour son lofis, mon vwar kote ki nou pou baze. E konmans fer en preparasyon mantal lo ki bann lapros ki nou pou bezwen annan, serten bann sanzman ki bezwen ganny fer vizavi rol ki nou annan pou zwe konman lofis Vis Prezidan. In en rankont tre kordyal, akoz mwan ek Msye Afif nou konn kanmarad bokou lannen, nou'n dan gouvernman ansanm. Nou'n menm, wi, lo de kote, ler mon'n lider lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. E sa in anmenn nou pou annan en relasyon profesyonnel. So, in pas byen, me konman United Seychelles, nou konsyan nou rol e progranm ki nou'n set, ki nou le delivre lo la. E mon krwar se sa ki main preokipasyon nou Prezidan ozordi e ki nou le vwar. So, in en lazournen ase prodiktiv e nou swete ki tou keksoz i kontinyen pas dan sa lapros ki Prezidan Herminie in dir, kot tou keksoz i reste kordyal e avek en respe mityel pour kanmarad. Bomaten, mon'n ganny sans pour mwan zwenn avek li. E nou'n diskit en pe ki mannyer mon biro i fonksyonnen, ki mannyer li i pou, sa ki i pou zwenn ler i pou vini, e ki mannyer mon leksperyans in ete, ki nou bann panse, ki mon vwar sa ki byen ki'n arive e ki mon ti a kontan personnelman vwar i kontinyen anba son komann ler i vini. E nou'n koz en pti pe lo lozistik, bann keksoz koumsa. E mon krwar nou'n ganny en bon lantant. Dyosez Anglikan i felisit Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie pour son eleksyon konman sizyenm Prezidan Larepiblik. Sa mesaz i dir ki sans pour anmenn restorasyon ek linite i bann priyorite sosyete. Mesaz i azoute ki idantite ek souvrennte Sesel i bezwen ganny prezerve. Legliz Anglikan in osi remersye Prezidan sortan, Wavel Ramkalawan. Mesaz i terminen ki dan sa moman tranzisyon, legliz pou kontinyen priye pour lape, tolerans e amelyorasyon dan pei. Lapolis i rikord nevyenm ka aksidan fatal pour lannen 2025. Viktim i en zonm dan son prezimen en karantenn lannen, sorti dan distrik Perseverance. Aksidan ti ariv tar yer swar lo lari Konstitisyon anvil. Lapolis i dir ki dapre zot rapor inisyal, sa zonm ti pe travers semen o moman sa aksidan, kot i ti ganny tape avek en bis prive ki ti pe fer direksyon ver lavil. Lapolis ti ganny alerte lo sa aksidan ver 10h45 aswar. Zot in konmans en lanket pour etabli sirkonstans otour sa lanmor. Reprezantan diferan departman Minister Lagrikiltir, Minister Lanvironnman, fermye e lezot partner in swiv sesyon pour kontinyen ganny lenformasyon lo meyer fason pour kontrol diferan pest ki annan isi Sesel. Sa se en spesyalis prodiksyon e proteksyon laplant FAO ki'n fasilit sa sesyon. Ki meyer fason pour konbat e fer fas avek bann diferan pes ki afekte bann fri, legim e plantasyon ki trouve isi Sesel? Partisipan sorti kot Minister Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima, bann fermye e lezot partner in donn lide e aprann plis lo fason pour osi minimiz litilizasyon bann pestisid. Sa spesyalis prodiksyon e proteksyon laplant FAO, Peter Chinwada, i dir sa konsiltasyon pe ale pour 2 an e i pankor dan son staz lenplimantasyon. FAO, we work what you call the four betters. So better production, better nutrition, better life and better environment. So we want to ensure we come up with agri-food systems transformation which really fulfills those four betters. So Seychelles is quite vulnerable to invasion by so many pests from external sources. So we want to ensure that these are managed sustainably, but with also the thinking of how we ensure that ecosystem health and biodiversity is actually preserved. From the past 2 years, how would you describe the progression of Seychelles in such fields? Okay, what I have to say here, it hasn't really gone into the implementation stages. So there were various steps in terms of this project financed by FAO on how we go about it. So we've been engaging various stakeholders, getting baseline data and getting to understand the country context. So we started all those last year, and then this year in August, we had a stakeholder consultation workshop. So we're drafting a strategy together with two international consultants. So this workshop is now the finalization, which is now the validation. So we want, at the end of the day, the national stakeholders to feel ownership of the strategy which we have drafted. So going forward now, after today's deliberations, we actually come up with what we call the next steps, who is responsible for what, so that in the end, the ministry or the government of Seychelles adopts this as their own strategy, which can actually be aligned to their national strategies, be it in agriculture or other development strategies going forward. And the strategy will be a living document. Zofisyel Lagrikiltir ki travay avek bann fermye, Alain Mélanie, i parmi bann travayer Minister Lagrikiltir e lezot partener ki'n swiv sa sesyon. Departman Lagrikiltir i en fason kot bann fermye i kapab ganny sa konesans lo fason pou kapab, otan ki posib, minimiz lo lakantite pes ki atak zot bann plan, zot bann prodwi an zeneral. E sa osi i pou ede ki definitivman koup lo depans ki pou fer pou kapab omwen mentenir zot bann prodiksyon. Mannyer ki lo kote lanvironnman, lo kote nou lasante, nou menm imen. E antouka lo biodiversite, i pou annan mwens lenpak lo sa bann keksoz ki mon'n mansyonnen. Si nou pe servi mwens kemikal e nou kapab entegre tou sa bann laspe, sa training ladan. Mon konpran pour dir i fer 2 an ki sa pe ganny fer e pankor ganny enplimante la, i ankor dan bann faz diskisyon, etsetera. Petet kan ki Minister pe mazinen pour li konmans lenplimantasyon, si ou kapab? Anfen, mon ekspekte pour dir, apre sa bann deliberasyon ki nou'n pas atraver, definitivman i pou al lo medya e bann dimoun konsernen, sa konsiltan, bann fermye an zeneral, letan pou koz lo la, atraver bann lezot forum ki zot pou pas atraver, zot pou koze, pou diskite lo la. I pou tonm dan zorey lotorite, bann dimoun konsernen, e definitivman, mon ekspekte pour dir byento zot ava kapab enplimant sa nou pe koz lo la ozordi. Lasosyasyon Cancer Concern ansanm avek klib Soroptimist pe entansifye progranm sansibilizasyon lo kanser. Sa i atraver plizyer aktivite ki zot in organize pandan sa mwan. Le de lasosyasyon i fer resorti ki zot progranm i toudilon lannen. Parey in leka tou le lannen, Lasosyasyon Kanser pe travay tre pros avek Minister Lasante ansanm avek klib Soroptimist isi, kot la zot pe organiz plizyer aktivite. Progranm i konmans Merkredi le 15 avek en servis gerizon ki pou fer Katedral Sen Pol 4h30. Son Sanmdi le 18, nou anvi sansibiliz dimoun pour zot fer zot screening. Sa nou pou fer kot Baie Lazare Clinic. Nou pou annan en Women's Clinic depi bomaten, 9h ziska 3h. E nou pou annan bann kozri, nou pou sansibiliz zot lo kisisa kanser, ki mannyer zot devret konn fer zot test. Sa lasosyasyon ki annan 25 an legzistans, i dir ki zot in fer plizyer progranm sansibilizasyon, asiste plizyer dimoun ki pe soufer avek sa maladi. Zot osi pe fer plizyer kozri sansibilizasyon lo kanser dan bann diferan landrwa travay. I osi demann dimoun pour pa esper zis Oktob, me edik e rod otan lenformasyon lo kanser. Menm avek tou bann defi ki zot fer fas avek, Madanm Dinaz i dir ki zot donn plizyer lasistans ki osi asiste fanmir dan bann sirkonstans. Lasistans ki nou pe fer plis konmela, se nou donn financial assistance, nou donn en pocket money bann dimoun ki bezwen ler zot pe travel pour al fer tretman radyo dan Lenn ouswa Sri Lanka. E mon kapab dir preske tou le mwan nou pe donn trwa a kat dimoun ki pe travel. I pa bokou, me selman en pti pocket money, nou asiste zot. Nou osi asiste bann ki bezwen counselling. Nou napa bokou dimoun ki fer sa travay akoz, parey mon dir, i volonter, me selman ankor, si dimoun i apros nou, nou fer zot sa servis, nou kapab al kot zot, ouswa zot vin kot nou pour fer sa. Klib Soroptimis i en lasosyasyon ki plizoumwen vize ver ledikasyon, lasante e byennet bann madanm e fiy. Chairman sa lasosyasyon, Dokter Vanessa Lesperance, i dir ki pandan lannen zot fer plizyer aktivite. Tou le Oktob zot fer bann aktivite spesyal lo sansibilizasyon kanser tete. Zot pe fer sa ansanm avek lasosyasyon Cancer Concern. Soroptimis, nou, nou travay, parey mon pe dir, dan diferan laspe. So, par egzanp, nou group i form, nou annan bann madanm profesyonnel, ok, nou annan group bann madanm profesyonnel dan diferan kous lasosyete ki annan diferan ekspertiz. E nou, nou kapab donn sa sipor, dan donn sa advice, dan ed bann madanm, par egzanp, ler zot bezwen serten lankourazman, diriz zot dan kote zot kapab ale pour ganny sa sipor ki neseser. Parmi plizyer aktivite ki le de lasosyasyon pe fer, i osi annan sa fame lamars lo lans ki pou fer le 30 Oktob, 5 er apremidi. Le 24 Oktob, Klib Soroptimis e Cancer Concern pou zwenn kot Lorloz. Nou annan The Pink Day, ki pou lazournen antye nou pe ankouraz bann landrwa pour met an kouler roz. Me par kont osi lazournen nou pou anvil ansanm avek Minister Lasante, ansanm avek Cancer Concern, nou pou fer awareness raising kot lapos about breast cancer. E 5 er apremidi, sa pou ale pandan lazournen, e 5 er apremidi nou annan en aktivite ki nou fer toulezan, ki nou apel sa The Pink Link, ki en aktivite senbolik plito, kot nou zwenn lanmen ansanm, bann dimoun i vini, nou zwenn lanmen ansanm otour Clock Tower pour demontre sa sipor ki nou pe donnen, nou pe zwenn ansanm nou tou pour nou fight against breast cancer. Mwan Oktob i dedye konman mwan sansibilizasyon lo kanser. Lakonpannyen Seychelles Breweries in anonse ki apartir ozordi, le 13 Oktob, in ogmant pri so pin vid so bann prodwi sorti 2 roupi pour vin 4 roupi. Dan en kominike, Seychelles Breweries in fer resorti ki sa desizyon i dan kad son langazman pour ankouraz soutenabilite e pour osi ankouraz plis konsomater pour retourn zot bann so pin vid, siport en lekonomi sirkiler e redwir lenpak lo lanvironnman pei. I dir ki 2 roupi nepli en gran lankourazman pour dimoun retourn avek so pin vid, e sa pe met presyon lo son sistenm kot in envestir en kantite pour aksepte so pin vid. Seychelles Breweries in fer resorti ki avek sa sanzman dan pri so pin vid, lekspektasyon se ki lakantite so pin vid ki ganny rann avek boutikye i a ogmante pour ki sa lakonpannyen i kapab kontinyen avek son prodiksyon e reponn demann dan en fason efikas. Mersi pour swiv.